Hello les amis, comment allez-vous? Aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau vlog où ce sera un vlog assez différent vu que رحنا مسافرين انا و monsieur ici présent. رحنا دابا في la station شادين طريق لأكادير باش ندوزو واحد 3 جور هكا avant العيد نجيبو العيد en fait في أكادير vu qu'il faisait très chaud في مراكش وقلنا علاش ما نسافروش ندوزو هكا quelques jours à la plage donc حنا دابا جينا لا ستاسيون pour se reposer un peu prendre هكا de l'eau اولا bon donc voilà je voulais commencer le vlog d'abord où je vous reprendrai Inch'Allah فاش نوصلوا للوتيل ونوريكم فين غادي نجلسوا نعطيكم les informations etc. Et vu que Mehdi d'abord il est là غادي نفلوغي لكم plus souvent on a des petits déplacements هكايا de prévus donc Inch'Allah je compte vous partager ça des vlogs. J'espère que les vidéos هادو يعجبوكم voilà. وانا ما جيش نعوم باسكو في فريمون فوار تيضربني البرد الصراحه جاني البرد ما ديش شجاع مشى يعوم انا ان شاء الله حتى ما تيخرج الشميشه ويسخن الحال شويه ان شاء الله نعوم شوفوا نوصل. On se retrouve le lendemain, il est 9h du mat, midi مازال مبوخ بالناس. انا مراسله اللي مازال مبوخه شكرا باينه فيا. On va aller petit déjeuner في le resto à l'hôtel مالك كل مشى هكا. في الريستو ديال l'hôtel ونوريكم شنو غيكون في الفطور ايتو. البارح الصراحه فاش تمشينا سيتي تري فاريي راني فوزي مي دي بلان وعجبنا بزاف لا لا فيغيتي ودابا جا اد ديكوفرير شنو غيكون ان شاء الله في الفطور وصافي المهم نتوما معنا.
شوش الساعة il est 14h30 يلا j'ai repris le vlog من الصباح فاش درت لكم لو بتي ديج مع ديك 9h en fait انا لا شامبر فيك اليوم الجو صراحة ماشي تالهيه كاين زعما شوية الصهد ولكن il fait très gris الجو خايب دونك طلعنا غير انا جي في دو مونتاج مهدينا شوية ارتاح قسنا في لا شامبر honnêtement on a rien foutu donc دابا غادي نمشيو نتغداو في لوتيل اللي على لا مير و on va découvrir هادشي وغنديكم معايا. Bye bye au régime, vraiment les vacances, du coup j'ai pris de la blanquette de volaille avec des pâtes, j'ai pris des frites pour nous deux, et Mehdi il a pris, qu'est-ce que t'as pris toi? Des frites, Des frites. Aram ديال بيتشو. Ouais, c'est marrant, je pense que je vais imaginer. بيتشو. Qu'est-ce que t'as pris ça? Dédicace بيتشو. Qu'est-ce que t'as pris ça? خديت طاجين. De? طاجين ديال اللحم. وبيض بالمرقه وخديت هادي سميتها ودينا لي كوفير. شويه ديال سميتو واش غدير C'est bon Béda? Comment tu trouves? انا اللي داير ريجيم دابا ماشي انت. سي تري بون. C'est bon? C'est vrai que la spécialité de la Fioreso c'est marocain. Mehdi se régale. Et on a une très très belle vue sur la plage. Canon. Tout à l'heure, Inch'Allah, je vais vous donner plus d'informations à l'hôtel, qu'est-ce qu'ils proposent, les activités que vous pouvez faire et tout. Ou de toutes les manières, je vous laisserai aussi en barre d'infos le lien à l'hôtel. Et je tiens à préciser que ce n'est absolument pas une collaboration. Non, c'est pas sponsorisé là, parce que moi, ils peuvent brewéger, on leur donne envie, ils peuvent brewéger. Je partage l'info. Bah oui, je laisse le lien Booking. Là, on n'a pas réservé sur Booking. Le Rio Tikida Beach. صراحة زوين l'hôtel vraiment الماكلة زوينة les chambres زوينين le personnel très très accueillant كاين ناس ما كيعرفوش donc voilà ناكلو tout à l'heure inchallah نعطيكم كاع les infos داكشي. Bon, on a mangé vu que la piscine déjà عامرة والبلايص اللي حنا كنا باغيين نحضرهم لينا والبرد والريح وكاع هادشي تجمع on a décidé de sortir complètement من l'hôtel. La vérité حنا بالعاني on avait pris une offre all inclusive pour rester غير في l'hôtel. On profite غير من la plage ou la piscine والماكلة وكاع داكشي mais malheureusement نتوما شفتو الجو خايب donc on a décidé de sortir. Je pense غادي نمشيو la marina pour faire un peu de shopping ومهدي عنده لا انا اللي غنقول صافي غنصور واحد لا فيديو في لا مارينا ماشي في هاد لو فلوغ دونك دو توت لي مانيير هادشي ان شاء الله اللي غنديرو في لا مارينا غتشوفوه في اون اوت فيديو ما ندخلوش انا في لو فلوغ تما ندير واحد الكونسيبت بشكل اوريجينال بغينا مارينا نديروه دونك مهم صافي ماشي هكا دابا مول الفكره خصو ضروري يبقى مهم عرفتو دونك غادي نطلعو نبداو لي زامي الوغ غندير لكم ان روم تور دونك La chambre, elle se présente comme ça. Alors, comme le hall d'entrée, comme il y a des toilettes et une salle de bain. Comme la salle de bain. Donc, la salle de bain elle se présente comme ça. C'est une salle de bain spacieuse, une douche énorme, vraiment c'est juste canon. Après, ça c'est moi. Comme il y a le lavabo. Le fouettage, c'est tout, bref. Chéchoir. Après, vous avez un genre de petit dressing avec du rangement. Donc ça, parce qu'on ne reste pas beaucoup. Donc, les valises. Donc sinon, la chambre se présente comme ça. Alors, vous avez un grand lit king size. Je pense que le king size, il est énorme. Le lit est juste énorme, il y a 5 nages je pense, donc avec 2 tables de chevet et tout.
Un petit salon avec une petite table. Je me pose pour faire mon montage. Mon coin préféré, c'est la coiffeuse avec ce magnifique miroir. Juste canon. Vraiment, c'est un pur bonheur de se maquiller le matin. Voilà, juste de matcher le grand miroir. C'est juste canon. Donc voilà. Après, on a le balcon. Et du coup, le balcon il se présente à Haka. Et on a une très très belle vue de la chambre. Je pense que l'année où comme le donc voilà, il y a la vue sur la plage et sur la piscine. Voilà. C'est trop beau, mais comme tu vois là, rien. Mais bon, c'est pas très grave. Donc voilà, il y a la chambre. La vérité, on est gâtés chez Rio, la vérité. Bon, en glisse, attendez, donc je vais me maquiller vite fait bien fait. J'ai ma petite trousse à la maison, les trucs. En me maquillant, on va donner comme des informations à l'hôtel, etc. Donc je vais être transparente, je vais vous vraiment et tout. Vraiment vous les détails. Mais par contre, donc les commentaires style Lina, Katbini, Lina comme quoi عندك وداك العجب معنا ما نديرو به اوكي. خليونا في واحد ليسبري ديال لو بارطاج ديال لا بون هومور ديال لا بون امبيونس اكسيتيرا. وانا راني جو ني با بزوان باش انني نعيق عليكم في شي حاجه. De les manières, je partage, c'est une plateforme de partage à 100%. Donc, qui m'explique comme on est au Rio Chiquida Beach, c'est un hôtel qui est Fonti, on est sur Agadir. Les Rio, c'est une chaîne qui est une classe qui est dans la Medina ou qui est une jauge Fonti, qui est le Dounas et le Beach. En fait, c'est un hôtel qui est très particulier, tout simplement parce que c'est un hôtel 18 ans et plus, mais qui recrute les enfants. Donc malheureusement, si vous avez des enfants, si vous voulez venir en famille, ce n'est absolument pas l'hôtel idéal pour فاش جينا راه حنا ما كاينينش صراحه المغاربه بزاف سكي اسي ايترونج. اول مره توقع لي هادي فاش كدير شي اوتيل كاينين تقريبا كاع كيما قال مهدي فريمون كاينين قلالين وما كيبانوش فريمون كاينين غير لي زيترونجي ايتو. فهاد لوتيل ان فيت فهاد الصراحه في وسط العام جو سي با مي فهاد لا بيريود اللي حنا فيها دايرين اون اوفر كي اول انكلوزيف دونك فو بايي لا شامبر. حنايا اون ا بينيفيسي دون اوفر دينا لا شامبر ا 1700 et quelques la nuit pour nous pour les deux pour ماشي ما خلصناش بار بيرسون. بحال انا داك العام كنت جالس في ليبيرو ستار كنا كنخلصوا بار بيرسون شي 2000 ولا 1000 et quelques un truc du genre. mais هنا نو هنا خلصنا بار بلا شامبر. و du coup في هاد لا période vu que c'est la haute saison مغليين شويه دايرين 1700 balles la nuit. mais sinon كيما قلت لكم vous avez une offre all inclusive. وصراحه لا انا لا مهدي سورتو يعجبو بزاف لوتيل و باسكو تو سامبلومون حنا كنا كنخافوا من دوك لي بوفي كنقولوا اوكي البوفي دو تيل اور تيل ولكن ما بين لي بوفي تجينا شو on va être obligé d'aller acheter quelque chose من برا et tout. pas du tout. une fois كيسالي باغ اكزومبل الغدا ما بين الغدا والعشاء كاين ان سناك في لا بيسين اللي كتلقاو عنده دي بينيي دي بانيني دي بعدا لي بواسون ا فولونتي toute la journée que ce soit في لي بار pour الناس لي bref ولا هكا في لي corner à jus ou là à boisson, ce qui est bien. وكما قلت لكم ديما ما بين لي ريبا كاين ان سناك باش الا جاكم الجوع تمشيو ليه. دونك فريمون ما كيعطيوكمش كاع الفرصه باش يجيكم الجوع. ديما فوزيت فول ديما الكرش عامره سكي بيان. حنا كنا خايفين شويه من هاد لو تروك هذا مي بون صراحه سا سباس ايبر بيان. مهدي تعطينا طون افي فيت في على لوتيل. لا هادشي شنو ديك السؤال درنا انا وياك في انستغرام. شد معنا واحد خونا الله دار البوز علينا. كيفاش ديروا واحد البوزا بشكل سي با فري بوزا معانا. سي كوا كوم فوتو هادي هذيك اللي خدينا انا وياك دابا اللي خدينا دابا درنا في ستوري. يا تشوف ولا تشوف تشوف وي ولا ما يبانلكش لا ما غيبانليش دابا نشوف. ايوا صافي سينو مهدي كيفاش جاك لوتيل هذا شويه بجاه باش يسمعوك باسكو قال لكم مهدي واعر فريمون زوين. شنو اللي عجبك لو بلوس في لوتيل؟ كلشي زين. كاين انك سحقه على بلاج ديريكت كضربوش عليها دي كيلومتر لا بيسين داش راه الي مانيفيك. راني حقا جو فوزي مونطري كيما قلت لكم دابا راني جو سوي جوست اون تران مو ماكيي فيت في باش ما نخرجش هكاك بلقا بالوت. غادي نمشيو كيما قلت لكم لا مارينا ونيت جي انفي دالي شويه نيت لي انا نوان في لونسون ما مشيتش. هاد لا روب اللي انا لابسه سي اون روب دو شي ستيلي باي جي اش
C'est les by GH, واللي سكالبس بزاف من عندهم parce qu'ils ont de jolis trucs la vérité. Bon, allez نسال نقطعكم je vous reprends après باش نوجدوا ونخرجوا. C'est bon, we are ready. دابا كدرت التليفون مع خالتي مع ماما. Oh c'est bon, on va sortir d'avant. J'ai hâte صراحه في لونطون باش نشوف لا مارينا. انا حاضر. يلا. طب. سي ولكن سديتيه. لا ما سديتش انا. يلا اجي نشوف قال انا سديته. كنا نورمالمون نتقهواو مي يا قلنا نمشيو نتقهواو على لوتيل سي بوكو ميو دونك جو جوست بري اون غلاس من اوليفيري مي ديال داج نمشي نخلص باركينغ. Alors on est à la maison, je vais faire du montage, je suis en train de faire du montage. Ça fait un tout petit peu mais نهبطوا نتعشاو. داكشي اللي شريت من لا مارينا وداكشي اللي درنا ان شاء الله غتشوفوا في اون اوت فيديو. جيسبر غتكون خرجت افون ولا من بعد هذا الفلوغ، بروبابلمون من بعد هذا الفلوغ. اي سي تو دونك صافي كلشي اللي غادي نديرو. وي دونك صافي هادشي اللي كاين. ليلى مالك؟ مونتاج عييت والله الا درنا راسي. واش كدير على قبلكم؟ مونتاج سوتنيو بلي لايك لي زابونمون. كيبان يوتيوب ماشي خدمه. Heureux. Alors, حنا غاديين pour le dîner. On va aller manger. قبيله كنت شويه عيانه صراحه جيت ان فاتيغي كندارني راسي باش ما ندير راسي ولا يكون دونك فوالا on va aller manger. Bébé t'es prêt? Donc voilà, je vous ai déjà montré le menu donc دابا نوريكم شنو غناخذو حنايا à manger. Alors qui m'explique, j'ai pris une salade aux crevettes à l'orange, j'ai pris des petites olives. Lui, la spécialité c'est du poisson, donc il y a des sushis. J'en ai profité, mais dire qui a coffré les sushis diallo. J'ai pris aussi des nems, des rouleaux de printemps frits. Donc voilà, bon appétito. Je me dis. Bon app. Merci. دونك حنا غادي نخرجوا دابا. فين نمشيو؟ فين نمشيو؟ سيرتك غتمشي دابا نمشيو نجيبو شي حاجه ما يتقصى لا نمشيو مرجان في ديك الكوبس. بلاش نخرجوا بعدا من الصداع باسكو جو بونس باش كتسمعوني مزيان. دونك دابا فين نمشيو؟ ودابا البلاك شنو هو البلان؟ دابا يلاه كاين ولكن مورا الماكله خصك l'apéritif. L'apéritif. Mehdi c'est quelqu'un qui adore Skata, c'est incroyable, j'ai jamais vu quelqu'un comme ça. Il adore les bonbons, il adore les chips, sous grignoter, les popcorn, sous grignotage, vous savez. كنت مبلي الحمد لله عفا عليا الله باسكو ما بقيتش مبلي كيما كنت. ماشي وكياخذ شيبس بالخل، تو عرفتو dégueulasse. Mais franchement, c'est dégueulasse. Zara, si tu passes par là. شيبس وخل بغينا شيبس شي لعبه باش صافي نمشيو مرجان نجيبو السي ميدي. يلاه خارج من انتوكسيكاسيون
قاطع. دونك فوالا ابخي ندخلو لوطيل صافي نعسو ونجلسو ندعيو سيدي ربي باش غدا تكون الشميشه. و عرفتي باسكو دابا الليل كي نقول لكم لو سيل اي ايبر ديغاجي فريمون لي زيتوال تيبانو سي انكرويابل جو شحال زوين. مي لا جورني اللي كتحتاج فيها الشميشه ما كنبانش مزيان. مي قلت لكم لا جورني اللي كتحتاجوا فيها الشميشه باش تبحروا وتشمشوا الغيام والبرد سي انكرويابل. ما عندناش فريمون ما عندناش سهر. مي بون كيما قلت لكم ندخلوا لا شامب ونجلسوا نطلبوا سيدي ربي باش غدا يخرج لينا الشميشه. مي فوالا It's been a while. I was in denial about my love. Here I stand. I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home. Go back home. Go back home. Go. It's been there all along. You should go back home. Go back home. Go back home. Go. Donc on est à la chambre d'hôtel enfin qui belle comédie on est fatigué Sarah très très fatigué. Donc je vais vous découvrir vite fait qu'est-ce que j'ai acheté à la Marina. En fait il y a un truc que je ne vais pas vous montrer parce que c'est un autre vidéo mais n'importe quoi une autre vidéo. Mais sinon j'ai aussi pris des trucs de chez Aldo. Du coup on va comme je Aldo. Alors de chez Aldo j'ai pris des chaussures et j'ai pris un accessoire. Hop. Du coup de chez Aldo j'ai pris la belle paire de sandales à talons juste cas en rose beige magnifique, talons très très haut, un peu plateforme le qdam كتسمعوا مدي كياكل chips. Donc légèrement plateforme. Est-ce que tu as mis des chips? OK. Oh. Donc قلت لكم هذه. Alors le prix لا تشوفوا هنايا هذه بيان سور حطيتها سولدي الصراحه. لو بري لي زعمني باش ناخذها هذه كيفاش كتجي. دونك il était à 800 dirhams خديتها ب 460 درهم. الصراحه جاتني très très belle affaire. c'est pas cher du tout. وخديت هاد la jolie cheville en fait cheville mais n'importe quoi ثاني مليانه بوقت صافي جاني نعاس. دونك براسلي دو شوفي هكا خلخل للرجل هكا مالوغوزمون ماشي يبان لكمش مزيان. جو pense il a oui هكا je pense c'est mieux. Mais j'ai rose gold avec des petits diamants mais trop mignon. هذا هو le prix كان 200 درهم خديتو moins 50% ب 100 درهم. Donc voilà صراحه عجبني بزاف. Il est très très joli très très sympa نتوما شوف. Donc voilà كان هذا هو الفلوق ديالنا. جيسبر يكون عجبكم. جيسبر تكونوا بقيتو زوينه معايا. غدا ان شاء الله الا كان جو زوين ولا كنا غنديرو ان truc d'intéressant راه je vais vous le montrer غنفلوغي عاوتاني. Sinon je pense que je ne vais pas vlogger parce que on va refaire juste la même chose. خرجوا شويه نمشيو للبحر شويه الا كان الجو خايب وداكشي. Mais bon toutes les manières راني ديما كنوريكم شنو كندير sur Instagram وديما جو بارطاج avec vous. دونك الا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم وشاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش. وفوالا قولوا لي ان كومونتير كي جاكم لو فلوغ واش بغيتو تشوفوا ميدي في دوت فيديو واش بغيتو تشوفوا ميدي كي فلوغ ليكم اي تو. دونك فوالا ça nous fera vraiment plaisir de lire انا وياه vos commentaires. On vous fait des bisous et on se retrouve prochainement inchallah pour une nouvelle vidéo هنا sur la chaîne. Gros bisous. Bye.